Na lewa Daniel Ray Costello vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. E na italanoa ni vula katabuto se na dark moon beka, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi keda na 5 ena 12 na miniti, da sa yacova tale ga mai na yalava na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni na raica mai, keirau sa baci cewa toka ni ia veiwekani ena noda porokaramu vata ena veilotu levu. Oya na kena dau cakulei tu ga na noda itovo, na noda vosa vakaviti. Au kila ni ra baci bulabula vinaka toka na noda qasenivuli, noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai, qasenivuli Paula Qereti. Au kila ni turaga dau osooso sara, levu na vanua dau sureti mai kina me lai veiqaravi tu kina na veitabana ni vuli duidui eso. Da kila na macawa sa oti, era tiko voli mai na Delamasi Government School. Ena vuku tiko ga ni macawa ni wili vola. Kevaka e dua na noqu vakasama sa rairai lesuva tiko ya. Vica tale ga na macawa noda vakilakila tiko mai na 50 na kau duidui, ni vosota. E dua na kau e 50 na yacana ena noda Viti. Eda sa qai mai kila tu ena macawa sa oti na cabolo, na cava soti. Eda sa kila tu na yacana, eda vakavinavinaka tiko kina na yakavi vinaka nikua. Qasenivuli, ni bula vinaka, keimami sa baci vakarau tu na gonevuli ena Radio Bula Duavata, keimami bula goci tu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara. Malo, malo tau, veikidavaki. Vinaka vakalevu sara, rogo vinaka sara ga na vosa ni veikidavaki ena siga levu nikua. Siga levu vei keimami. Me vaka o kila, e noda vanua e sa idriwadriwa baci. Oi. Io, kena vula, vula idriwadriwa. Se bera ga ni katakata tale mai a siga, lako tiko ga na driwadriwa. Sa da vosota ga, da kila ka ni solisoli ni Kalou. E tiko na kena yaga, dau yaca na so na vanua na vula i vila, e? Vula i vila, kena ibalebale na vula e dau batabata kina na vanua, e liwa vakalevu na ceva, e tiko tale na kena vakatakilakila eso, me vaka na so na vunikau, so na kau era dau mira. Me vaka mai keri, sa tou varisai iko, Amerika, e tiko na vula era dau mira kece kina na kau, vakavo ga na paini, kei na vosa na kau era veiwekani kei na paini. E noda vanua, e duidui vakalailai, baleta ni dau mira ga ena vula i batabata, e vica ga wale ga na kau, me vaka na tavola, na drala, kei na so tale na vosa na kau vaka na sekoula. E vaka kece era dau mira ena vula i vila se na vula i batabata qo. Io. Sa vakilai tiko na batabata, sa da vosota ga, e toso tiko ga na bula. Vaka beka ga na levu ni tukutuku taumada e yasana qo i Suva. Vinaka vakalevu sara, qasenivuli. Au kaya ni sa totolo sara tiko na toso ni gauna, e. Tou a tiko na veimama ni vula na vula sa oti, June. Qo sa vula tale o Julai. Na cava e dau kilai kina na vula o Julai ena noda vanua lomani o Viti? Io. Sa dau, so dau taroga tiko se kena isau me vaka au tukuna me baleta na June, ni wawa mada vakalailai mo vaqara tiko, tiko qo, e vakamacala ni vula, vula. Lailai. Cala na vanua o rai kina awa, ga. Okay. Matai ni ka meda nanuma tiko, na vula vakaviti kei na vula vakavalagi era duidui. Sa dina. E sega ni tekivu na noda vula ena imatai ni siga ni vula o Julai se na imatai ni siga ni vula o June. Ia na vula e fekataki vakavalagi, e, ko na vula ya 30 na kena siga. Na vula vakaviti e tautauvata kei na vula ni vula. Kena ibalebale, e 28 se 29 na siga. E tekivu na gauna e laurai kina na vula vou. Ia na yaca ni vula ena vakatau ena ka e dau yaco kina. E sega ni, o ira na noda qase era sega ni kaya, oi, sa matai ni Julai. Kena ibalebale sa tekivu nikua na, da kaya mada, Epereli, Me, June, Julai, sa tekivu nikua na vula icukicuki. Sega. Baleta era sega ni kila na vula vakavalagi. Ia. Na gauna ga sa kena vula, me toka na vula vou, me tekivu kina na cukicuki, sa oti na werewere, sa ra qai kaya, oi sa vula i cukicuki qo. Era sega ni kaya, matai ni Julai sa vula i cukicuki, sega. Baleta era sega ni kila na vula o Julai. Na Julai vata kei na June, na vula qori vakayacani vei ira na Tui Roma. Io, o Julai vakayaco vei Julius Sisa. Se Sisare. Na Okosita vakayaco vei Augustus. Okosita, io, na Tui Roma, e? Vica vata e vakayaco na Okotova, Okotova e vakayaca vua na, e sega ni vua na Tui Roma, e vua na naba vakaRoma na Okto, kena ibalebale na walu. Baleta ni kawalu ni vula vakaRoma. Vei keda eda kila tiko na yaca vavalagi ni kuita, na octopus, baleta na okto e walu, walu. Pus na yava, ena vosa vakalatina. E walu na yavana, yava e walu, se liga e walu, e? Sa qai, ia na Noveba, na vosa vakalatina, novem, kena ibalebale na ciwa, kaciwa ni vula vakaRoma. Na Diseba, se Teseba vakalatina, e lako mai na vosa vakalatina, decem, kena ibalebale na 10. O lako mai kina na vosa na desimolo. Ia, ka10 ni vula ena yabaki vakaRoma. Ia vei keda, ni sa na vula e viavia veidonui kei na vula o Julai, ia na rawa ni da kaya na vula icukicuki. Ia na ka dau yaco kina, e vanua e tei tiko na uvi taumada, sa tekivu na tei uvi. Dina. Kemuni na vanua ni dau tei uvi, so na vanua sega ni dau tei uvi. Ia keimami mai moce tamani. Oi, tavala rawa. Tavala rawa levu ni uvi, mai moce, vei kemuni tale ga mai Ono. E levu na uvi, e so tale na vanua i loma, e vakabibi e so e yanuyanu, dau yaco tiko e yanuyanu Cule, se yanuyanu Lase, me vaka i Kabara, Namuka, Ogea, Vulaga, vata kei Vatoa, qori sega ni bula kina na uvi. Qo i cava ga sa ra qai Era na ka, era vata kei na dalo, sega tale ga ni bula kina. E sega ni soti ni bula vinaka na uvi. Era vakararavi vakalevu na kumala. Oi. Na kawai. Io. Vata kei na sila. Sa dina. Yaco i Ono sa qai vanua tale ni uvi. Baleta ni tiko na kena qele. Io. Ni sa na vula icukicuki, ia sa tekivu na cukicuki, so na vanua se bera ni wereci, sa na wereci tale na vanua qori. E keli na kumala ena vula qo, e tekivu me ra se e so na kau, me vaka na drala, na drala e dau mira na sena ena vula i vila, ia na vula icukicuki, eda raica tiko ni sa se tale mai na drala. Na drala koya e yacana ena so na vanua mai na yasayasa i Ra, na yacana na rara. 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 Mai nodaru vanua, mai Kadavu, na segai. Segai. Mai vakayacani kina na koro na segai, a kena ibalebale na drala. Ia tiko tale e dua na kau na yacana na drala mai na yasayasa i Ra. Mai Nadroga, Ba, e dua na kau na yacana na drala, qori sega ni drala, drala vata ga se na segai. Qori na koya dau yacana tiko i cake na drala kaka se mulo kaka. Vulo kaka. Dau wai. Io, wai kaukauwa. Io. Na vatale, na vasili, e se tale ga na gauna qo, na vasili, e levu na yacana ena veiyasai e Viti, vei keda mai Lau a qai. Ia, drau ni qai. Drau ni qai, ko dau meke, dau cava, liku ni meke. Liku ni meke. Olo kina solo puli. Olo kina, me levu me dau olo kina, io. Na yacana mai Kadavu beka na qolo, se mai Nadroga. Na, a qai, e levu tu na yacana veivanua, na vasili, na masawe. Na qai, na qai Lau vata kei Vanua Levu, na qai. Tiko dua na yaca ni vanua, Lovo ni Qai. Ia na Lovo ni Qai sara ga, dua na mataqali lovo levu, e dau vavi kina na lewe ni qai, lewe ni vasili, dau vavi vakabogi va, se rawa ni dua na macawa. Ko na me sosomitaki kina na suka, ni se bera mai na suka, na ivakamica ni qalu, na lewe ni qai, na lewe ni vasili se masawe. Dua tale na, mai wai, sa tekivu qo na gauna ni kuita. Pai, karai. Kuita, au sa qai kaya tiko ni walu na yavana koya e yaca kina vakavalagi na octopus. Ia, Vakaviti na Kuita. Ia, dua tale na yaca e kilai levu mai Kadavu, kei na yasayasa ra, kei Vutia tale ga mai Rewa, kei Nukui, yacana na, na kena vakaDavu. Na Sulua. Sulua, donu vinaka, vakaNadroga, veisau na sa mai ha, sa qai Hulua, mai Nadroga. Ia na Sulua, levu sara na vanua. Yaco sara i ka Rakiraki, vata kei Bua, e so na vanua mai Bua, era kaya tale ga na Sulua. Ia na yacana makawa, na Kuita. Eda kila vakacava ni yacana makawa, baleta na Sulua, e sega ni dua na kena vosa veisa, sega ni dua na vosa veiwekani, mai na taudaku kei Viti. Ia na Kuita, e tiko. Kevaka na lako ga i Papua New Guinea, Solomone, e tiko kina na vosa e veiwekani kei na vosa na Kuita. Sa dina. Ia, o Rotuma kei Polinisia e sega, e dua tani yacana, era vakapolinisia, era veisau me Feke, qai kena vaka Hawaii, He'e. Feke. Veisau na fa me ha, qai veisau, qai gatotaki na ka mai Hawaii, sa qai He'e. Ia, o Rotuma, mai Rotuma tale ga Fe'e, e vaka e vu mai na vosa vakapolinisia. Ia ni o lako i Vanuatu kei Solomone, o ko na rogoca kina na vosa me vaka na Huita, se na Hurita, se na Hulita, ga veiwekani kei na noda vosa na Kuita. Gauna tiko ni Kuita. Kunei vakalevu tale ga na gauna qo na Tavuto. Sa dina. Na Tavuto, levu tu na yacana, sega ni levu, Tavuto se so na vanua era kaya na Tovuto, Tovuto, se na Tavuto, o koya na batina ni dau tabua, sa da kila levu. Ia, mai vei keta mai Lau, e sega ni yacana na Tavuto, a cava yacana mai Ono? O kau tou kila. Tou kila, donu, io, lelevu ra ta kila. Baleta ta dau levu mai Ono, e levu ga i mai Bua, e levu mai na so yanuyanu mai Lomaiviti, vata kei so na vanua i Lau, e na vakalevu ga yasayasa vakaLakeba, Moce, Moce, o, e yacana a Rubi. Oi, a Rubi. Yacana a Rubi. E Lau taucoko beka. Se macala mai Vanuabalavu. E dau dua italanoa ni dua na koro mai Moce. Yacana nikua o Koro Tolu, sa qai dua na kena itikotiko i Suva, sa yacana o Koro Va. Koro Va, io. Ia, qori, na vanua qori, na Koro Tolu, na vu ni nodra toki Koro Tolu, na kena itaukei, baleta ni nodra koro makawa o Leva, e kasa kina na Rubi. Era rereva kina. E sega, sa baleta ni sa kena levu, na gauna sa lai boica kina, sa busi, sa ra tavo sa tarawa. O sa ra mani toki ga. Era sa toki Koro Tolu. Ia, katolu ni nodra koro. Dua tale beka o kavia, o Vagaduku beka, dua tale a koro ratou a vakatiko ni mada. E sa mai kaya tale ga dua turaga o Tareguci, ni sa tiko vei keitou e Amerika ia, Koro Lima. Ia. Koro Tolu, Koro Va, Koro Lima sa tiko ia. Malo. Oi, sa na vu ni nodra toki ki Koro Tolu mai. Mai vei kemudou. Oi, mai cabe a Rubi. Io, kasa a Rubi. Io, kasa yani kina Rubi. Sa lai boica tu ni oti e vica a siga. Kemudou, ke mala sa tamani Rubi levu sara ga i qori. Io, sa ra Rubi, sa ika levu duadua i vuravura a Rubi, e? Io. Sa sega ni dua e, au kila ratou kania beka vakalailai a lewena na gauna se vinaka kina. Io, io, sa tamani Rubi levu, ika levu. Ika levu, e? A tolo kana rawa tale sa lai busi kina. A busi, sa ratou toki. O ni talanoa ra kaya tiko a matua mai Koro Tolu. Sa tekivu tale ga me ra vakaluveni a kerakera. Kerakera, e yacana kilai levu mai Lau. Mataqali ika vaka na kawakawa, ka lelevu. Raka lelevu. E tiko tale, e levu tale yacana veiyasana, yaca kilai levu beka i Viti levu na kasala. Kasala. Io. Kasala, io. Kerekere vei keta mai Taveuni, e tolu tiko yacana. Kasala beka yacana mai Vuna, kerakera se eraera yacana mai Boma kei Wainikeli, o vosota. Kasala yacana mai Somosomo. Yacana mai Vuna, a papuku. Papuku. Papuku yacana mai Vuna, io. Vakabauta ni donu qori, e dua vata ga na ika, gauna qo, era vakaluveni kina, koya ga e dau taqomaki kina vakalawa, e tiko na lawa beta na kawakawa kei na kasala, io, kei na koya yacana na kerakera, me kua ni, e tabu ni qolivi se siwati. Ena gauna qo. Io, na bete ni dau vakaluveni kina. Vata kei na seni kawakawa, na seni kawakawa vaka ga na kawakawa lalai, e. Ra tonutonu, levu tale ga na yacana veivanua. Gauna tale ga ni qoli, qoli da qoliva kina na sa ra dau qeleni tu se yavuni na ika lalai. Me vaka na daniva. O ira mataqali vata kei na daniva, na caca, na cavu se yavu, na ose. Io. Ose tale ga qolivi tiko na gauna qo, vata kei na matu. Matu. Matu, qolivi se siwati vakalevu na matu, ia kena vula qo. Ika lailai ga na matu. Tiko na matu lelevu, yacana tiko na matusa, se na matu ni lau. E vica tiko yacana. Io. Ia qori beka na isoqoni ni ka e au rawa ni tukuna me baleta na vula icukicuki vei Donuya na gauna qo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei noda qasenivuli. Levu sara ka da sa vakararamataki tiko kina na veiyakavi taucoko sara ni Lotulevu, sivi na 5 ena 27 na miniti qo na Radio Bula Duavata, kei na noda porokaramu vakamacawa na Siga Lotulevu, oya na Noda Viti. Sa vinaka, da sa kila taucoko ya na veika e yaco ena veigauna me donuya tiko na gauna oqo, na vula icukicuki, e. Da sa raica le levu kina tovuto se na rubi, vakatale kina na kerakera, se na kawakawa beka ena so na vanua, na ulua. Ai, karai, sa vaka e mai vakavukusima tale, talanoataki kina tiko so ka. Io, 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 e rawa ni veisau na ulutaga me kua ni Okusima. Ia, ia na veika taucoko e yaco ena vula oqo. E dua na ka ga au vakilia toka mai, me sa na lade kina na karua ni wasewase na nodatou veitalanoa na yakavi nikua, qasenivuli. Oya na gauna cabe mai kina na lotu ena noda vanua, e. Au raica ni vakatarogi tiko ena dua na iyaloyalo o qasenivuli Sevudredre beka. Au kila ni na kilai ira vinaka. Io, so Simi, io, io. Simi Sevudredre. Io. Oya na kena sa tukuni tiko ni noda itovo na iTaukei e levu e sa nanuma tu ga baleta beka ni sa lako mai na lotu, o koya e vakatevoro. Ni rawa ni sereka mada vei keimami, baleta e sa lelevu sa na gauna sa lako mai kina na lotu, na veika taucoko vaya. Sa nanuma tu ga na veika taucoko eda vakayacora na iTaukei, na noda itovo. E sa semati tu ga ki na vakadrau ni kau, na vakajimoni, kei na veika taucoko sara. Au kaya ni o kemunu, o ni dau vakilia vei ka taucoko sara me baleta na noda itovo, noda vosa, noda ivakarau. Ni vakadeitaki keimami mada, ni sa vulica vakavinaka sara, ni sa lakova na noda Viti, kei na nomu vakaveiwekanitaka ni sa vaka sa mai tukuni tu ga ni weta itovo e vu mai na jimoni. Ena kena vakasama taucoko ya. Ni se bera beka mai na lotu. Ni vakararamataki keimami mada. Sa vinaka vakalevu sara na taro qori e dau tarogi vakalevu, e. E baleta ni sa cabe mai na lotu e noda vanua. E so ra kaya ni imatai ni vanua e cabe kina na lotu i Ono. Au kila ko sa rogoca oti beka e dua a cauravou ni Ono, a lako i Tahiti, qai lotu kina, qai kauta mai na lotu i Ono, ni sa o Joeli beka na yacana. Ni se bera ni yaco na lotu ni Tahiti, se bera ni yaco i Oneata. Eda kila tiko, 1830, yaco kina na lotu Tahiti i Oneata, dau yacana tale ga na lotu ni Lodoni, lotu ni Samoa. Eratou na le tolu na kai Tahiti, eratou qai, le tolu se le va, e dau veibataki. Eratou qai lai, eratou a via tiko i Lakeba, qai kerea eratou na turaga Tui Nayau, Roko Taliai, me ratou sa lai tiko mada ga i Oneata. Na matai ni lakolako ni kaulotu 1830, ia tiko ni se bera qori, e dua turaga, dua cauravou ni Ono, e kauta mai na lotu i Ono. Kevaka o vinakata au rawa ni yasava na kena itukutuku matailalai. Io, e saumi mada taro, io. Na gauna sa cabe kina na lotu, eda kila tiko ni so na ivunau ni lotu e veisaqasaqa kei na noda itovo. Sega ni kece. E so, e levu e salavata kei na noda itovo. E qai, e so e vaka me veidretaki. E sala vata kei na lotu se sega. Koya sa macala ga ni sega ni sala vata kei na lotu, koya a qai na noda itovo, a qai oti ga na yabaki, na cabe ni lotu, yabaki 18 vakacaca, na itovo me vaka na veivaluvaluti, na laba, na veikanikani. O ratou na itovo oqori, eratou a qai oti ni sa cabe mai na lotu, sa da qai tiko sautu kina, e. Au vakabauta ni sega ni dua e veiba ni vinaka me a boko na itovo oqori, me sa kua na veivaluvaluti, me sa kua na veikanikani. Io, dua e rawa ni da veibataka, ia na ilevu ni watida. Qo e dua na ka e vakadredretaka sara ga na toso ni lotu. Na kena ciqomi vei ira na noda turaga, e. Sa matau, e matau vei keda, me yacova sara ga nikua, e so e dua vata ni dua na itovo vakaturaga me kua ni dua ga na watina. Me yacova nikua, sa e dua e kilai levu na turaga na Tui Nayau sa bale o Ratu Mara, sega ni o koya, ia na tamana, na itubutubu turaga, o Ratu Tevita Uluilakeba se o Roko Ului, na yacana tiko mai Lau. E kilai levu ni sega ni dua ga watina, e. Ia, e vei ira tale ga na, sa loma ni lotu, loma ni lotu. E qai, e vei ira levu ni vanua, e sega ni dua e vakacala. Era kaya oqori na nodra itovo turaga me tiko na watidra, qai tiko tale ga na nodra isologa, dau yacana tiko mai Lau. Na yalewa era, vaka me watidra, e sega ni watidra tudei, me da kaya. Io, e sega ni o Lau duadua, na veivanua e Viti, e vaka tale ga na kena itovo, vakabibi o ira na turaga, e sega ni dua ga na watidra, e sivia na dua, na kedra iwiliwili, so e vakamautaki, so e sega. Ia e dua na ikaukau ni lotu, e dau, e vakadredretaka sara ga na kena toso na lotu ena gauna se qai cabe mai kina. Au vakabauta ni o Roko Taliai mada ga na imatai ni dua vei ira na isevu ni turaga me lotu na Tui Nayau, e. O Roko Taliai, qai kaya tiko o koya, io, sa na nomuni lotu e ka vinaka, au taleitaka na sautu. Ia, vata na veivaluvaluti au kerekere, wawa mada vakalailai, meu motuki ira mada mai ka. Dua tale ga tiko na Vunivalu, au motuki ira mada na kai Rewa, au qai lotu. Io. Awa mada, meu veivaluvaluti me lako, e kena ikarua, me dua ga watiqu, ka sa dua na ka dredre. Dua na ka, kaya kece na turaga. Ra qai dau so veiba sara ga vei ira, ra kaya, cava na kena yaga me dua ga watida. Sa neimami itovo makawa me rua se sivia, a cava na kena ca, sega ni dua na kena ca. A ra qai, so na gauna sa galu sara kina na italatala, e dredre me vakamacalataka se cava e yalani kina na le dua ina lotu. Ia e tiko na kena ivakamacala vakalotu, au na sega ni veiba kina. Au kaya ga, e so vei ira na turaga, na gauna cabe ni lotu, ra kaya, wele, tikina dredre vei au oqori. Dua na kena ivakaraitaki vinaka o Timaima. Au kila au sa rogoca italanoa kei Timaima. Ni, sega. Ai, ni, lewe ni, lewe ni vei? Lewe ni Ono. Io. Io. Nomu bula Timaima. Io. Lewe ni Ono ka vinakata ko Tui Nayau me nona isologa. Me nona, io, nona gone yalewa tu vakawawa, e. Qai gauna sa cabe kina na lotu, e. Ia Timaima sa lotu. Oi. Io. Qai via vorata na lewa mai Valelevu mai Lakeba. Ia o ira ga na nona itubutubu, e tiko kina tale na matailalai, au na kaya ga vakacaca, o ira ga na nona itubutubu, era sa kaya, sega, qori lewa mai Valelevu mai Lakeba, keta vakarorogo kina, o iko mo ko sa lako lai liga ni vakariri mai Valelevu mai Lakeba. Ia ena gauna sa qai tini lako, e lako dina kina, ia nona lako, sa qai lako i Taupulevu mai. Omu Taupulevu qori sa lako i Lakeba. Vosa tau kila o ni tinitini, e sa mani lako. A qai veiqaravi e sega ni macala, e yaco dina na inaki ni tu ni au, vaka e lai cakacaka ga mai valelevu. Oi. E sega ni, io. Dua na ka vaqori e yaco, ena veidretaki sara ga na marama qo Timaima. Tamani tuba lesu mai ki vei keitou. Oi, oqori, o kila se o kaya se o mu nanuma. O sa rogoca ga munu tale, o kila ni lako ga ni lai veiqaravi, lesu tale mai. Ai, sa rai rawa ni dina qori, io. Io. O na qai raica mada o na italanoa. Io. Io, ia, au ni vakaraitaka tiko. Na, e dua na kena dredre, nodra ciqoma na lotu so na turaga, baleta na vuku ni vakasama ya, ni levu tu kina na watidra. Io, io. Dina sara. Io, era qai kaya, vakabibi, kaya mada na turaga na Vunivalu mai Bau, e. Na gauna e cabe kina na lotu, o Tano, Cakobau, ruarua, e levu tu na watidra. Vakabibi me vurevure beka ni sema vaka rawa ni da kaya tiko nikua vakapolitiki. Era, a watidra era kau mai na veivanua era tovata. Na vanua se vanua qali. Io. Io, kena ibalebale o Tanoa vata kei Cakobau e tiko na watidra mai Gau. Baleta ra vinakata me, o Gau me tovata kei Bau, Kubuna. Na qai taura e dua tale watina mai Koro. Vakasama vata ga. Me ivakadei ni veiwekani, me ra qai tovata kina i Naivalu. Ko ga sa na vakasama ni vakawati, e sega ni vakasama tabu yani ni garo, e vakasama ga ni vakadei ni veiwekani vakavanua. Ko ga na tiko nodra vakasama na turaga, e. Kevaka sa na vakamauta, o na vakamautaki cei? O cei vei iratou sa na vakamau, vakamau vakalotu? Kevaka o digitaka e dua, e so tale, e sa na lule. Sa na leva. Kevaka sa sega ni vakamautaki. E sa qai cava, sa qai. Io, na ka sara ga qori, na cakava na digitaka e dua, na kena vo, sa qai, ia sa malumalumu tiko na isema ni veiwekani, e? Sa tekivu vei Cakobau, ni o Cakobau mada na Vunivalu, e tiko na matai ni watina, marama ni Rokotuibau. Karua tale ga ni watina marama ni Rokotuibau, ruarua, rau veitacini. Ia, matai ni, ka ga yaco, ko na gauna sa vakawati kina, sa vakamau kina vakalotu, sa qai wili me nona ulumatua na ulumatua ni vakamau. Ia, o Adi Ariata Kuila. Kei taravi koya o Ratu Epeli Nailatikau. Na luvena, mai na imatai ni nona vakamau, na nona dra tabu dina vakavanua, e sega ni vakabau. Baleta ni sega ni vakamautaki. Ia sa qai tekivu basika mai na noda vakasama, na o cei me na sosomitaki koya na Vunivalu, se na Rokotuibau, se na Tuniyau, se na turaga cava, kevaka e sega ni vakamautaki kei na tinana. Me tu na turaga na gauna ya, levu tu na luvedra, kei levu tu na watidra, levu tu na luvedra. Ni sa qai digitaka e dua me vakamau, sa qai vakasika mai kina na taro, na gone ga ni vakamau, me vakabau, me turaga. Ko sa lako tiko na gauna qo. E lako tiko na gauna qo, ia. E lako tiko na kena veivosaki. Ia sa dau levu tale ga kina veiba, e? Io, levu kina veiba, ka dina, io. Sa dina. Au vakabauta ni e levu na itukutuku da mai rogoca tiko na yakavi vinaka nikua. E levu vei keda sa qai rogoca tale ga vakadua. Au mada ga e dua qo, ko e cauraki tiko qo. Tukuni ni ra viavia ciqoma vakadredre sara na turaga na gauna ya. Na cabe mai ni lotu ena vuku ni vakasama sara ga qo. Sega ni kena vakasama duatani, vaka sa vakaraitaka tiko mai qo noda qasenivuli. Ena vuku ni vakasama ga ni kena vaqaqacotaki tiko na isema ni veiwekani ena veivanua ra qali tu yani kina, era na veivanua tale eso. Se vaivei. Io, sa qai yaco mai na gauna cava, sa qai, sa tete tiko beka ga ena lotu, sa qai lai ciqomi ga. Ia, nu sa na yadua. E se, au tukuna tiko qori, eso na turaga sa ra ciqoma na lotu, era se a vica tu ga. Io. Sa qai lewa na lotu, me ra digitaka yadua ga. E sega ni rawa ni sa lotu, se rua se sivia na watina. Oi. Na ka sa yaco na veivanua i Viti qori. Ni sa lotu, sa biuta kece na watina vakavo e dua. Se sa vakamautaki e dua. Ia, ia. Kena vo. Au kaya ni gauna mada ga me ciqomi kina na lotu ya. So na turaga sa veisau, e vica sagavulu tu a watidra, a cava sa qai yaco vei ira kena vo mai? Sa ra dui lesu ki nodra koro se cava? Io, sega, e taro vinaka, au vakabauta ni kena isau e duidui na veivanua, e. E so era lakova tale beka na wekadra me ra sa suka tale na koro. So era sa tu ga me ra lewa veiqaravi ga loma ni vale, na dau yacana tiko na vada, na vada ni turaga. E so era sa wili tiko ga me watina vakavanua, e dina ni sega ni vakamautaki. A qai dua meca levu, e? Dua meca levu, io. Vakasamataka mada ga ke sa vakamai, e? Ka mada dua turaga e tini tu watina, sa lako yani, sa ciqoma lotu, sa dua ga me sa vakamautaki. Sa na vaka, eratou kena vo ratou sa na lako, sega, ratou kua ni lako, ratou toka mada ga qori, ratou vakariri toka mada. Se so, e so vaqori, io. Ia, ia. Ia so sa lako mai, e? Sa ra mai kerei ga vakavanua mai vei ira wekadra, me vaka au vakaraitaka kina tiko, sa ra na suka, e? Io. So sa ra na rairai beka sa na, oi, e levu tu na kena vakamacala, kemunu ga nu rawa ni kila vinaka tiko, e vakavure vakasama sara vakalevu veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, e. Io. Sa tukuna mai qo dua na noqu turaga yani qo. Dina ga ni sa vakamai era na tu kece tu ga, kua ni dua e lako. Ia rawa ni so e dredrevaka noda veitalanoa, e, na veika e yaco tu ena noda Viti ena gauna oya, e. Se vei qasenivuli? Io, ka dina taucoko, io. E nanuma tiko, e sega ni ka vou, e sega ni o keda ga da levu na watida vakabibi na turaga. Vaka ga kina mai Igiladi, na vuvale vakatui mai Igiladi, levu na tui e tiko na nodra sologa, e. Me tekivu ga mai vei Vikatoria beka, sa via oti kina. O koya e mada vei Vikatoria, o vosota, o Wiliame vata kei George na ikava. Rau qori, rau rogo tiko na levu ni watidrau. Sa dina. Io. Vaka kina na matavuvale vakatui mai Jamani, mai France, eratou taucoko, e tiko ga na wati ni vakamau, e tiko tale ga na kena ikuri. Io, kena ibalebale sa na veve dina ga kina ko Solomoni a Tui, ko sa qai levu taudua beka i vuravura, e. Volai sara tu ga na weta ivola dusidusi, a lotu vaKarisito mai. 700 kei na 1000 tale tu vakawawa tu. Ia, mudu. Ia, vakabauta ni se maci vakavinaka kina na nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ni levu era sa ra vakatoka tiko, e so na ka da vakayacora tu, e sa vakatevoro taucoko tu. Ia cava nomuni rai, nomuni vakamacala oqo? E levu na veidre, e levu e tukuna me sa kua ni vala e so me da dau vakavalata. E levu tale na kena vakasama, kemunu mada ga me vaka au sa vakaraitaka tiko, e cava nomuni rai, noda itovo, noda veika taucoko sara e dei vakavinaka tu ga. Na yasana qori, io, vosota niu takoso tiko, ia dua na yasana dina qori. Se dei tiko ga vei levu vei keda na rokovi ira na sa liu vei keda, ira na noda vu. Sega ni dua na kena ca ya, e itovo tale ga vakavalagi me ra rokovi na noda vu, e itovo tale ga vakalotu, io, e so ke me ra dau vakayacora e so na itovo ni veivakacacani, me vaka e tukuni tiko oqori na vakadrau ni kau, na sovo yaqona, na ka qori se caka tiko ga. Sega ni mate, sega ni oti, e caka tiko ga. Au vakabauta ni tamata lotu kece ena vakacala na itovo au sa cavuta oti qori, na vakadrau ni kau vata kei na sovo yaqona, ia e caka tiko. Ia, e so e dau veibataki, me vaka na isulusulu, e? Na ka mada, dua na ka e kauta mai na lotu, na isulu. Ia. Na veivanua mada ga, na veivanua mada ga, e mai, sega ni rogo soti mai Lau, ia Viti Levu. E vanua era lotu, na gauna era qai lotu kina, dau kena ivosavosataki, era sa ciqoma na isulu ni lotu. Ciqoma na isulu ni lotu. Io. Baleta e dua na itovo ni lotu, ni o keda na tagane sa da sega ni vakamalo se vakamasi, eda vakaisulu tikidua, koya sa yacana vei keda nikua na isulu vakatoga. Baleta era kauta mai na isulusulu oqori na kai Toga. Baleta na isevu ni kaulotu vei keda era kai Toga. Vata kei Joeli Bulu, o Malakai, o isa, o cei mada na yacana. Ratou lelevu na kai Toga. Ratou kaulotu mai noda vanua, so dua, e dua tale ga o Joeli Nau. O Joeli Nau qai vuli mai Richmond, turaga ni Toga, qai vulica na vosa vakaviti mai i Viti, qai dua na watina marama ni Ono, Ono i Kadavu. Ya dua na kena ivakaraitaki, koya yacana kina na isulu ni lotu, da sa yacana tiko vei keda nikua, e levu tu na yacana, na isulu dodo, na sulu vakamatana, dua na kena mataqali, ia, i liu, na isulu vakatoga. Baleta ni ra kauta mai na italatala kai Toga, baleta era nanuma tiko na italatala ni sega ni rakorako na isulusulu mada ni tagane, na malo kei na masi. Baleta e laurai levu kina so noda, e. So vei keda tau e ta socosoco vinaka, so e socosoco ca, sa ko ga ni vakaraitaki vakasivia, vata kei na liku ni yalewa. Na liku ni gone yalewa mada ga e liku lekaleka sara. Ia, era kaya tiko, dua mada ga e vola ni talatala Wili ko Misi Viliame. E vola sara ga, nona raici ira na gone yalewa era se bera ni lotu, kaya e dua na ka na nodra rakorako ena vakaliku. E dina ni lekaleka na liku, ia sega sara ni dua na ka tawa kilikili. Meda raica na nodra vakaliku, vakakina na tagane, e vakamalo, e vakamasi. Na daku ni lotu mada ga, eda sega ni vakaraitaka vakaveitalia na yagoda, e? Ia so na ka sa yaco, meda, ni da sa ciqoma na lotu, sa tukuni meda ciqoma na isulu ni lotu, meda vakaisulu ena isulu tabadua, dua na taba, me qai tavivi tiko i toloda. Ia, yacana vei keda na isulu, sulu vakatoga. Me yacova na tekivu mai na noda tekivu lotu, 18, 50, 60, 70, sa voleka ni lotu taucoko o Viti. E so, ni da tiko na tabana ni sulusulu. E so ra dau beitaki ira na italatala, era kaya tiko, oi sa, o ira na tubuda era sega ni vakamoko. Era qai vakatabuya na italatala, era qai tukuna vei ira na italatala, vei ira na yalewa era sa lotu, me ra vakamoko. E qori lasu, e dai. E sega ni dina, e sega ni dua na loma ni ciqomi ni lotu, na 18, 50, vakacaca. Ia. Me yacova na 19, 20, e sega ni dua na yalewa ni Viti e vakaivakamoko. Oi. Era sega ni vakacala na italatala, sega. Se na bete, e sega. E o ira ga na noda marama, era sa raica ni sega ni tovo vavalagi na ivakamoko. Era qai tekivu me ra vakayagataka na ivakamoko. Ia e sega ni ka ni lotu, e ka ga ni muria na itovo vavalagi. Vakakina na jaba, na isulu i ra, isulu vakataga, vei keda na tagane, qori e qai basika ga mai na 19, 20, se qai yabaki 100. Dua na gauna balavu e sega kina. E isulu ni lotu ga na isulu vakatoga, koya ga. Tagane kei na yalewa, sulu vakatoga, lai lotu. Ia, na rauta na 19, 20, sa qai vaka eda kila kece na kena italanoa ni a bulia na isulu vakataga o Ratu Sukuna, na nona tiko mai Lodoni. Ia sa da qai muria na tagane, na itovo i Ratu Sukuna. Vei ira na yalewa, era vakaisulu vakatoga ga, me yacova na 19, 20, sa qai dua na mataqali isulusulu mai Merika, e vaka e sa taleitaki na veiyasai vuravura, na yacana vakaAmerika na jumper, jumper, jumper. Ia. Ia na isulu balavu ni marama. Sa qai vakavititaki me jaba, sa qai tekivu kina me vaka me wili me isulusulu rakorako ni marama na jaba kei na isulu i ra. Vinaka vakalevu sara. E sega, e vakaisulu vakatoga ga na marama, qai vakalilita vaya, me vaka na kena ivosavosataki. Sega ni vakamoko. Qori ka vou sara. Sa vo vei keda e 6 na miniti me 6 na kaloko, kila ni levu sara tiko vei keda eda na vakasama cake, vakasama sobu. Ia na noda itovo na iTaukei. Ena noqu rogoca toka ga nomuni vakamacala qasenivuli Paula, kila me na mai sogo mada kina nodaru veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Nomuni vakaraitaka na daku mada ga, e levu e tukuna o keda se butobuto tu, ena gauna mada ga se bera lako mai kina na lotu ena noda vanua. Niu rogoca nomuni vakamacala ni tukuna, ena gauna mada ga se bera lako mai kina na lotu, o ira na turaga na marama, Era dau sega ni vakaraitaka mada ga na yagodra. Ena vuku ni vakasama. Kena ibalebale, au rawa ni tukuna ni ka sa via rarama vinaka sara tu ga na nodatou vakasama. Sa qai mai kuria beka ga na kena lako yani na lotu ena noda vanua, se vakaevei? Donu vinaka qori, donu vinaka, io. Era dau, o ira mada ga na kai valagi era lako, levu na itovo vakaviti, eda vakavinavinaka vei ira na kai valagi, baleta ra vola, e. Levu na kai valagi era lako mai Viti, era dau kaya, sa dua na ka na nodra rakorako na iTaukei i Viti ena nodra isulusulu. Dina ni lailai na malo se masi vata kei na liku ni gone yalewa, na gauna sa qai vakawati kina, e dau liku balavu. Ko yacana kina na itovo ni vakawati, e dau yacana kina liu na buki liku. Baleta ni buki e dau na liku balavu. Ia, era qai kaya o ira na kai valagi lako mai Viti, era kaya rakorako sara na nodra itovo vata kei na nodra veilomani ena taudaku ni gauna ni veivaluvaluti. Gauna ga ni veivaluvaluti, ia sa vakadomobula eso na itovo e dau vakayacori vata kei na veikani. Ia na gauna e sautu kina na vanua, a dua na ka na veilomani era vakaraitaka na vakabibi era kaya na tama ni gone vei ira na luvedra. E sivia sara ga na loloma ra vakaraitaka na kai valagi na gauna ya. E so na ka beka sa sivia tale, sa veivakamenemenei tale, sa, ia qori na ka ra vola, e sa dua na ka na nodra veilomani, ciqomi vei ira na vulagi. E sega ni vaka mai ka na vanua ra vu mai kina e levu na kai valagi mai Igiladi. Ni da lako tiko i gaunisala, e sega ni dua e kacivi keda me da mai gunu ti se kana se cava. Au kila vaka kina mai Santo Varasiko, au na lako tiko i gaunisala, na sega ni dua e na kacivi iko, mai dua na bilo ti, se mai vasigalevu mada, e sega sara ni dua. Io, na ka qori, ni ra raica tiko na kai valagi na ka yaco ya, na nodra itovo makawa. Daku ni lotu, daku ni lotu, eda dau veinanumi tiko vei ira na vulagi, eda kacivi ira me ra mai vakacegu, me ra mai dua na bilo ti. Na, e dina, e sega na bilo ti na gauna ya, e se dua na bilo yaqona, se ra mai vasigalevu, se vakayakavi, ya na noda itovo makawa era dau qoroqoroya tiko na kai valagi. Vinaka vakalevu sara tu na kena marama, cauravou kei na goneyalewa. Dua tale oti na nomuni itukutuku, qasenivuli, se bera ni da veivakamocetaki. Vinaka vakalevu. A cava beka me da kaya, ia, ni da vakadikeva na noda itovo, me da nanuma tiko. Ni itovo e dua na ka e dau veisau, e sega ni rawa ni da tarova na veisau. Ia, me da dau vaqaqa na kena dina, e so na ka e dau tukuni, me baleta na noda itovo. E ka ni otioti qo. E lelevu ra kaya tiko ni gunu yaqona, era dau gunu yaqona i liu na turaga ga. Na marama, na gone, vata kei ira na tauvanua, era sega ni dau gunu yaqona. Io. Okay. Qori e dua e vakasama vinaka, baleta e sagai tiko me vakalailaitaki kina na gunu yaqona sivia. Oi. Io. Io, e kena cala ga ni lasu, e dai. Na gunu yaqona vakasivia, tekivu sara ga mai na, tekivu nodra lako mai na kai valagi, era vola kece, kai Viti kece e gunu yaqona. Kai Viti kece e gunu yaqona, e so e gunu vakasivia, levu na kanikani, tukutuku ni kanikani se makawa sara i noda vanua. Gauna ga dau dredre kina na yaqona, me ka na gauna ni veivaluvaluti, ia sa lailai na yaqona, e sega ni da gunu yaqona vakalevu. Ia na gauna sa, me vaka na gauna e tekivu kina na gauna ni, gauna vakoloni, 1874, sa oti kina na veivaluvaluti, e levu na yaqona, era qai dua na matabose ni matanitu vakoloni, mataveivaqaqai, ena 1890, e vakacakulea na vu ni lutu sobu ni lewe ni vanua, vata kei na vu ni kena yali tiko e so na itovo, vata kei so na itovo ca. Era qai kaya tiko na gauna ya, 1890, sa sivia sara ga na gunu yaqona vei ira kece ena gauna ya. Sega ni kai Viti wale ga, kai Idia, kai valagi. E sega ni turaga ga, sega, na turaga, na tagane kece e gunu yaqona sivia, qai so tale ga na marama kei na gone. Era gunu, ka qori sega soti ni yaco ena gauna oqo, mera gunu yaqona vakasivia na gone. Na gauna ya, era gunu yaqona vakasivia kina na gone. E so na gone era dau gunu yaqona mataka sara. Ia na gauna 1890. Ko gona kevaka e dua e kaya i liu era dau gunu yaqona na turaga, lasu. Kena levu. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na isoqo ni noda veitalanoa ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, da vakavinavinaka vei qasenivuli Paula Qereti ni vakadeitaka vei keda eso na noda itovo ena gauna e liu, da sa rawa ni ciqoma rawa oqo, ni da dau, era dau, na dau raica tani tu na noda bula, da nanuma tu ni da butobuto sara tu ga, sega sara tu ga ni da bau kila tu so na noda itovo, noda ivakarau. E vakadeitaki na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, sega, e cabe mai na lotu, sa qai mai kuria ga na rarama sa toka rawa toka vei keda ena gauna ya. Vakavinavinakataki ena nomuni gauna, qasenivuli, vakabauta ni da na qai mai tomana tale ena siga Lotulevu se na siga Vunau ni macawa ka tu mai. Me yacova na gauna mai, keimami sa vakavinavinaka yani vei kemunu mai na nomuni itikotiko vakaturaga mai Dalaimakotu, nodra itikotiko turaga Ramasi. Malo vakalevu a munu solia nomu gauna me keimami bulugoci tale vakadua na yakavi vinaka nikua. Keimami sa masulaka kina me na vakabalavutaki na Turaga munu bula, me rawa ni keimami veitalanoa tale kei kemunu ena macawa ka lako mai. Malo, malo vakalevu sara. E tawa siga Vunau tawa, e siga Dakuna. Siga Dakuna, siga Dakuna. A malo. Malo.